Af hverju ætlar þú að segja nei við nýju æsulögunum í komandi þjóðaratkvæðagreiðslu? Ég vil fyrst og fremst rísa upp gegn mjög óréttlátu fjármálakerfi í heiminum og sem ég segja almennt virka þannig að það offramlöðu skuldir og veltur yfir á almenning í einhverju formi og iSafe þykir mér vera, það svona eitt stór pakki birtingamynd þessa ferðis og þessa kerfis og ég mjög stoltur á hvernig þjóðin tók sér völdin á síðast ári og tók sér ákvörðunarvöld í hendur og hafnaði síðasta samningi og mér finnst þannig að gera það aftur núna þótt að vextir séu lægri, aðeins hagstæðri samningur en sko grundvallarmálið er að við eigum ekki að, láta einkaskuldir fara yfir á almenning. Ég sé bara þetta tækifæri fyrir íslensku þjóðina senda skýrskilabóð heim það sem við byrjum þetta ferli það sem að æsef er þessi dómin og kubur kemur ferlinu á stað og fellir þetta óréttláta fjármálakerfi í heiminum og mér finnst þetta mjög gott tækifæri sem íslenska þjóðin hefur og þetta er þessi mikla ábyrgð sem að hvílir á íslensku þjóðinu að vera í þessari aðstöðu að geta komið þessu keðjuverkunarferli að stað og ég segi nei þessari aðkvæðagreiðslu.